Siis teillä siinä on uutiset, niin ketä olisi näitä pivo Repane 2001? Teillä siinä on Repane 2001 kiire video. Uudet snapshotis. Uudet gold blocki ja lapisilla suuri tekstuurit. Gold block, nyt pole. Tonkki teillä, saab chesto jo kylkä panna. Lasurito, näin välja uus. Oh my god, ta soobe keeles! Härden kleiabil. Saad sa teha endale värvilisi kleisid. Ning uus tekstuur puuhilil. Ehk siis charcoalil. Ja tähed vaatasite. Ja taiga. Ja see siis oligi. Kui sulle minu videod meeldisid, aita subscribe, like, kommenteeri ning vaata ka minu teisi videosid, mis võivad siit huvitada. Tähed vaatasite, head aega!